làm số có sẵn sẵn thì hai bạn nông nghiệp bắt cái sinh tay nó tay cái sa giờ cả ôn nút cùng với phải số cả ở giờ cái phải nó phải tế bào hoa nam sinh ra giờ cái phải số phải cái tam những cái ở giờ cái phải nó phải mà này bini chạy rồi bộ tung ra vô belai khi nó sung nuôi mang cái nông này chỉ ni mang cái liu vô sung sợi cái nào cũng này belai khi nó on nút nó không kisik misik đi thang ra cả tam những cái ở có thôi phải mà này bố sau giờ bông này chỉ bông nó sẽ ôm tới cái cột thúc nuôi tới cái cột thúc nó ra tới mà giờ gỗ nó bông này thì ní ở trên building nó lúc nào nó rọc sợi cái ở building nó có bo bảo vệ bố thì ní tao là vợ tùy rọc lại ra bông này đi rọc cho tao xí tham ấy cả bông này ở trên thì ní họ đó bốc rọc bom trong này hay cái bà bông này ở trên bớt hấp thì nó hari pang ke seng kecang kan mai jauh tu nani jora logo boro mat ya pala ini to kata mi ke di sima ni bagai noro nogo mang kana jani ka mairum bosi thanga chrai chrai kan noro nogo mang kana ni ba ke se khoroksa bo bilai kana dukho nang jagai bini nukungni mairum rok tiklai ma phumu ja jaka mairum bosi thanga jaka also ungo to mane bachini mungkita saikna budu lakshmi debarma nongni nok bo nok tini tiki pathor bai hai ke ba kothor bai pai thame ke no ganti pathor tor ma so tor nok do to no nukhung pawi thang pai kha ani mairum busika somro sipai kha thaparo busi pai kha nok kotor busika jotono riro busika nukhung joton pa pai kha ni nge oje kothor phaipru nokbar bodo to nokbar kisa tongo to phano oro nokbar angoro tongya ba saimi eta no kotor hajak ke apur ngo je pawai phaipu tola ro ko de kalai kha tola bo kalai ja kabang man kalai ja hajingo ang ma no kan ja habi nai pro wati thage osusa tori to goli paya ko ma pathor mo bo para kalai ja na ta ti prabasti ge no rong neu jin nok ta man le koi bo sarkar 4 bosor ta mane no ko tal chi ko o jin nok le sarkar ni maman da na nong ni je taman sarkar ni bai nok ni je personal bo dalok ja joto no apuro ni nong ni chela he ka dara sin ko no wati theko bok kiri jage jotun chung no ga habjak no kotora o jotun no mai kiri jage no ko pathor koto kalaye ge kiri khangka no ga hap pata chen ge jodi tabu tai wese tabu to no no wi ma khana tai te wese wati khana ni no kha ko mu chomo ge tabu je horo wati thega ke no ja tongi ne mano ge no ro ge tabu oje no ganti bo pai thangka no koto bo pai thanga ge hapang no ro tam ro ko nyam so ang ba chubana kisa chuba de ya ba hai mu chung dang ba chubana mu chung jago ani no bo hai so bo sami thangang kai cerai ro khoro bu chu cerai kai nai naro no gui mang kana cerai ke chini tipra sarongni birman hayake ba hapang selai jago hapang ketal phayo chini tipra sarongni birman selai jaga tam nike bolongo thangai bo gong bai war jaga thinai tabu wati no ba ni jora bo ha kwa ge thinai naro kisasa sikang bo nukhna tam nike wati no ba phaimani ya golo bufang bai klai kaise khorokcha chakra juk bufang bai sini thija jamani takalai bosoro no chini tipra sarok birman tai kaglia tamike boro odakao of parawo 46 family tongmani bisingo bo 43 family moton o nukhu ayaka ba jotono tongnani jaga kri saimano jotono kha kenba 43 family ngake tongnani krija ate hai nukhu ngi thanga tamnike jotono kothor phai borongni nukhung pawi thaman bagai dini horo bahege tongna abosi bongni wanamu khonani to pore ni koksi tamnike dini horo wati pheke boro boja tongna abosi bongni wanamu noro nugui mangnai srai kai bongno oje chini hapang hayake ba chini tipra sarongno naikolnan bagai bosok jorotin mokolo kelai jang no nugui manai borong no sungtini sungno borok wati thangmani yagulo no srai ke borok sungno kosto khai ringmani yagulo sung emergency ke sung birasi o tongmani sungbo kaisa kumar gata thangni tongjaman
Kumagani Pai, Wati Payunino, Koto Wati Payunino, Bilasio, Batakonzaman, Bisingo, Boropon, Kaiman Bagasing, Dira Yangoma Pajaka, Tini Yago, Logo of Kuri, Stopana Boro, Sakaboni, Bukani Costo, no Punan Bagay, Darat, Singo Paidi, needing Man Bagino, Sintini or the Paiskopeka, Naro Novimanai, Bono, Busuzote, Hapangro, Nakolno, Busuzote, Hapani, Mokolo, Claino, Norok Slice Recano, Nugano, Sing Punai, Night only. Tini Harigo, Sing Tabu Harini Hotel Bajika, Sing Tabu Bong Paiso Baja, Kanabo, Hapang Robusu, Tibon, Naikono, Night only Chinis Ranks at the Habanum Bakate, Sing Night Simani Tam Bagis Shika. What if he looked like Shimani? Look to Mane Kotorta. Musu Kotorok like her, no more. Ma also Kotorosik like house, so even Chinuya Pang. Apple knock about Omanisa. Musu like Pedro. Musu. No Nebukai Kamut Zakari. Tam Tamaro Pacanoro. Tin Dokama Pakable, Mashman, no Bupaka, Doctor. No Kotoro Papa. No Kotoro, young Busu, is a Pakabo, young Busu. Agi rogo amde hera kai kotorok phaiman nu konne ya जीवन से नो या खाने आसे मान busu kotorok phaikana ta tini baba torkha birat si koto se jipo birat si nobar boda to busu kana mokol kana khiti kala khati nile nin mungke orchana tirpura nong paran mungke nal kata bisi tirpura para nong no jaga busu family ro amti khai pakana kani sakable ang to bere nei jaga gabang mahne joton dam de ken no joto pabai kha pakhani sago jotono odek pakha odekhe kahamani sago chito jo maimi sujaba no to se paikha joto somro bosiu mane nei maira boksi ya soga to o hi kutharo le sika sikable hi kutharo joto Kendorok tini horok te wese wati ro phaiga ka jaga tu thurang no se nong nogo obtang ki thunai thuya obto wati si phaiga kai thumaya na matong nai agi rogo buini aing rogole kutharo kwag lai thimai ro nogo no oro boda amte roge kutharo siui rogo kuklai na wada wanchu wati phaiga hai to sinai kwang nai takte amne tin kichi gumde takto wati phaya ta wati phine jora amne phainai wati ke tin rogle o kichi gi nongni Oje kutharo le bosu jolo ti rogo sijak tabu to gobang ma si dong khar khoro wati phaiga kai na sinai tebo sinai tana genong gana gini rogo school okter to school tong phana bu sale ke school rogo no thangai rogo thuna thui rogo tong thangai thune bu bor tangki thain thune ba karan kre mangsa kre bu khoro rogo Genong Sorkar rogole tamrok san amde ni no Sorkar rogo man khai to hanai tabu to nung kam di khai sanai lundi sunai basadi pori nai genang to tin lepsa paina ni se tabu to tin bedam ge hajar ke dam baria mairung go ta 35 ta ong to 40 taka song nai mairu besi family besi ongo nong nogo besi khoro besi ro to 5 jona